Salat syariat, salat tarekat, dan salat hakikat. Artinya, lhèe macam seumayang. Lagèe nyang ka meutuléh-tuléh dalam Miftahul Jannah, seumayang lhèe macam, na seumayang syariat, na seumayang tarekat, na seumayang hakikat. Kalau geutanyoe ingin keureuja ban lhèe macam, uroe nyoe taseumayang syariat, singoh seumayang hakikat, lusa taseumayang tarekat. Teuntu sabab teuti seumayang siuroe uroe nyoe, nyoe seumayang leuhô uroe nyoe seumayang syariat. Leuhô singoh taseumayang deungon seumayang tarekat, dan leuhô lusa taseumayang deungon seumayang hakikat. Apakah memang syariat tarekat itu infirad masing-masing na zati, atau syariat dan tarekat dan hakikat itu adalah nisbah ketimbang satu dengan lain? Meumandang deungon nyoe geukheun syariat, meumandang sudut laén geukheun hakikat, meumandang sudut laén geukheun tarekat. Lagèe meumandang sidroe ureueng kareuna na ayah teupeue aneuk, tapi meumandang kareuna gobnyan na aneuk, gobnyan teupeue ayah. Nyang beutôi gobnyan ayah atau aneuk? Mungkin hal nyoe akan diberi penjelasan oleh Abi Haji Muhammad Daud Hasbi. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada moderator dan seluruh abu-abu hadirin hadirat, beserta meukakarah yang berhadir. Nyoe jeuem ka poh 2 lewat. Siteungoh deungoe, siteungoh jaga. Nyoe geutanyoe cit ka utok-utok. Ladôm adak muda deungoe cit, ladôm adak tuha jaga cit. Nyan menurut situation and condition. Tapi no problem. Lôn memanfaatkan waktu 5 menit. Kalau 5 menit ini tidak puas, dipuas-puaskan saja. Memang tidak ada yang puas di dunia ini. Kalau ada, tunjuk siapa yang puas. Tidak ada. Masalah salat syariat, salat hakikat, salat tarekat. Ya, nyoe lôn takot dua uroe teuk salat Nusantara. Hati-hati. Nyoe meusampai teungoh salat Nusantara kabeh. Igoe Allahu Akbar, nyan Allah Maha Besar. Di awak Padang Allah nyang gadang. Habéh reuloh tu. Allahu Akbar. Seluruh dunia. Jadi, salat nyoe meunyoe taeu dalam hadis Rasulullah, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Nyan hinan kana tarekat, kana syariat, kana hakikat. Jadi, wali kana makrifat seperti itu. Aleh rat. Dia tak ada. Ya. Bak "Shallu kama ra'aitumuni usalli", nyan kana madum. Toh mana? Tanyoe nyoe salat tarekat. Dari Allah, Jibril, Muhammad, sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama salaf, khalaf, sampai bak uroe nyoe ulama muktabar. Nyan tarekat. Peue mangoe-ngoe? Kan tarekat lagèe kan jalan. Ye, salat sampai kepada Muhammad, sampai kepada Jibril, sampai kepada Allah. Tarekat. Jalan. Oh, salat hakikat. Hakikat salat, aqimis shalah li dzikri. Allahu Akbar. Kaki. Nyoe lé Allahu Akbar. Peue nyang gadôh ingat mandum. Nyan dompet ibu hana keumpat. Meunan cit pulai. Nyan kon salat hakikat. Salat salatan, artinya tan salat. Oh, hakikat cit tan salat. Ya. Jadi hakikat salat, ingat Allah. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nyang kita salah. Dengan salat dapat mencegah perbuatan keji, dah ma makna al-fahisyah, ma makna al-munkar. Al-fahisyah, nafsu. Dengan salat, nafsu murka hana. Nyang saboh teuk mungkar. Harta hareuem, bajôh hareuem, pulang puli hana. Kalau salat, teuma salat jinoe peue? Mungken tarekat hana meuho, syariat hana meuho, hakikat hana meupat. Maka reuloh kaprah tanyoe. Ha, saboh teuk salat. Hakikat ka lheueh. Tarekat ka lheueh. Syariat. Lah na ureueng inong, ureueng agam hana lé. Hana lé. Tapi ureueng inong hana lé su, hana lé su. Walaupun neubri-bri beres su. Salat syariat ngieng dalam ayat. Ayat Allah. Ngieng dalam hadis, limong boh watée na lam ayat. Beuntuk salat na lam hadis. Awai watée, akhé watée, geutreun Jibril, nyoe awai watée, geutreun Jibril teungoh, nyoe akhé watée. Nyan syariat. Ngieng lam hadis-hadis, nyan syariat. Lam kitab-kitab mandum, nyan syariat. Nyan salat. Maka nyoe keuh bék macam-macam lé geutanyoe, ka teungoh ka salat. Pakon, ka lheueh salat, pakon. Hakikat salat ka ingat Allah, ka lheueh, ka lheueh peuingat, ija uroe. Nyoe ka teungoh jinoe, leupah mangat seumayang klep-klep bak gata. Ha, jadi nyoe bak ulôn tuan nyan, oh, nyoe kon eunteuk geubri iéleumé lé ulama lom nyang utama, karena nyoe bina abu, para abu hinoe, abu-abu na hinoe. Abu-abu nyang hana dibayangan. Nah, nyan nyoe bak ulôn tuan. Jadi, 5 menit, 6 mantong, leubeh kureueng nyoe lôn, lôn tuan udeb suasana. Ya, bék tapi suasana ngon leumoh, lom macam na muphom pih. Ha, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai pemanasan, tentu geutanyoe ka gairah kembali di dalam penerimaan. Apabila ka jaga, maka ka jeuet teucukéh, BO teucukéh ka meunyoe. Maka, dengan disampaikan lé Abi, kalimat "Shallu kama ra'aitumuni ushalli", itu adalah sebagai seri contohi buet Nabi. Tetapi seumayang lôn peugah nyang tadi, "Salat aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim bi syara'in makhsusah." Itu salat. Dalam definisi dan dalam ta'rif salat tersebut, terkumpullah adalah bahan salat, terkumpullah cara salat, terdapatlah hakikat salat. Kalau demikian, dalam istilah yang lebih tapahami, syariat itu adalah bahan dasar, sedangkan tarekat itu adalah tata cara penggunaan dasar. Akhirnya, hakikat adalah selesai daripada sampai kepada tujuan. Niet sampai ngon saleuem itu adalah rukun, bahan dasar. Ka seumayang, teulom. Lalu kemudian yang kedua adalah, yang kedua, muftatahatun bit takbiri wa mukhtatamatun bit taslim, itu adalah tarekat. Hanafi ban tadong assalamualaikum pun bak lheueh Allahu Akbar. Lhèe blah rukun saboh hana tinggai, jeuet seumayang ha, pakon hana tarekat. Sesudah demikian terpenuhi syariat dan tarekat, geukheun nyoe as-salatu sudah dikatakan aqimis salati. Kheun Nabi meuneukheun, "Shallu kama ra'aitumuni," rukun lhèe blah beuna, dan kemudian cara pakai rukun lhèe blah beuna, gata hana geutanyong lé, pakon hana seumayang. Padahai lôn meunyoe dum nan Aceh, syariat, tarekat, hakikat, hana na nyang boleh. Para hadirin sidang jamaah yang terhormat, oleh karena yang demikian, geukheun teuk nyang seumayang nyang kana bak geutanyoe seumayang peue, seumayang syariat, malèe peue kana. Karena na rukun lhèe blah geukheun syariat. Meunan cara rukun nyang dituki dan ngon saleuem geukheun tarekat. Lalu kemudian terkumpul dia, dia itu sudah masalah tu aqwalun wa af'alun hingga akhir. Meunyoe meunan adalah neuneukheun Nabi, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli," Nabi hana neudong bisu, hana neukheun sapeue, na rukun qauli. Nabi hana neudong cot, na rukuk. Nabi hana neurukuk, hana rukuk ilèe, nyan barô neudong. Tetapi takalon dahulu Nabi, apabila kamu berdiri pada salat, faqra'u, maka tsumma rka'u, tsumma, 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 itu adalah tarekat. Justru karena demikian, sidang jamaah yang terhormat, Bék weueh até teuh, andai na ureuëng kheun seumayang nyoe, nyoe seumayang jameun. Seumayang kon seumayang ka keuh bak seumayang hakikat, seumayang syariat, mantong seumayang ureuëng awai. Meunyoe geutanyoe mantong lagée seumayang awai, ureuëng droe hinoe nyoe mantong keunan mantong keu Nabi, Nabi awai, Nabi awai. Droe ka nyoe seumayang lé mungken ka Nabi, ka Nabi Muhammad. Jawaban singkat-singkat pada meunan, meunyoe ka toe tingkat nyan teucék ureuëng tanyong tu. Lôn kalon droe-droe mantong lagée seumayang awai, na dong, na rukuk, na i'tidal, kamoe hana lé. Mungken ka neuboh Nabi nyoe droeneuh. Nyan meunyoe bahasa santai geukheun jijaweueb teutap lagée nyan. Maka dengan karena demikian, syedara jamaah yang terhormat, yang dikatakan sembahyang syariat adalah i'tibari, memandang arkan huwa syariat, memandang sistem kerja huwa tarekat, memandang rukun syariat dan tarekat, maka disepakatkan akan dia hakikat. Beginilah kira-kira kesimpulan.